ша цхьана къоме мел вахийтина хилла волу пайхамар вуй, Дала вахийтина вац, боху Дала Къуръан чохь. Оцу къоме мотт Дала цунна Ӏамийна бен вахийтина вац боху. Цо хӀун гойту аьлча, Дала хӀора къоме вогӀуш волу пайхамар вуй, оцу къоме мотт Ӏамийна вахийтина хилар гойту-кх Дала иза. ХӀунда аьлча оцу къоме мотт цуьнан хууш ца хилча, Дала дӀаала аьлларг цуьнга дӀаалур ма дац, цуьнга дӀакхеталур дац-кх оцу нахана. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, мотт хаар, шен къоман мотт хаар, иза дуьйна динах ду ала мегар долуш ду-кх, тем более, къаьсттина бусалбачу нахана. Къаьсттина бусалбачу нахана, нохчашна эр ду-кх вай, масала. Нохчашна къаьсттина вайна, вай бусалба ма дай, вайна вай мотт хаар динах ду ала мегар долуш ду. ХӀунда аьлча вай бусалба ма дай, вай бусалба ду, и бусалба дин Ӏарб маттахь хьакхаьчна ду вайна, и Ӏарб мотт Ӏама а бина, юха и Ӏарб мотт бохург дуй, вай нохчийн къоме дуьйна дӀадала дезаш ду вай, цхьа мотт хууш ца хилча, далур дуй вайга иза? Дац. Цо хӀун гойту аьлча, хьайн нохчийн мотт хаар, иза динах ду ала мегар долуш ду. Ӏумар вац элчан асхьаб, цо аьлла цхьа хаза дешнаш ду-кх: «تعلموا العربية», шайн Ӏарб мотт Ӏамабелаш аьлла-кх шен нахе цо. И Ӏамийча хӀун хуьлу аьлла, къонахалла Ӏемар ду шуна аьлла. То есть цо хӀун гойту аьлча, массо а къомангахь ма бай къонахой, массо а къомангахь бу къонахой. Нагахь санна ахь хьайн нохчийн мотт Ӏамийча, хьуна хьайн къонахаш хуьлийна хир ду, церан къонахой йолуш долу хилла долу дешнаш дуй, уьш Ӏемар ду, кхетий хьо. Хьайн къоман гӀиллакх дуй, Ӏемар ду. Цундела Ӏумарс ма-аллара, даже и нохчийн мотт, Ӏумарс ма-аллара, и мотт буй, хӀора къоман шен мотт хаара, и шен къоман къонахалла а, шен къоман гӀиллакх а Ӏамош хилар гойту цо. ХӀунда аьлча хьалха хилларш буй, цара лелийна йолу къонахалла а, цара хӀиттийна долу гӀиллакхаш а матто хьадеана ма дай, матто дуьйцуш хьадеана ма дай, дуьйцуш хьадеана дай. Цундела и хьайн къоман нохчашна къаьсттина а, вай къоман, вай мотт хаара, бусалба болуш болу вай нохчашна, вай къоман мотт хаара динах ду ала мегар долуш ду, гӀиллакхах ду ала мегар долуш ду, къонахалла юй, и ю ала мегар долуш ду. Мел вон а хьуна нагахь санна хьуна нохчийн мотт хууш бацахь, хьо цу къомах лорур вац, хьуна цу къоман хӀокхуьнан гӀиллакхаш хуур дац, цу къоман къонахалла хуур дац хьуна. Кхетий хьо? Иштта хӀума ду, цундела беза бу мотт. Матто догӀуна стаге догӀуна безам бойту, кхетий хьо? Матто догӀуна стагах чам боккху. Ӏумар кӀант Ӏабдулласи, Ибну Ӏаббаси вуй, цу шиммо шен берашна тухуш хилла боху. Маттахь грамматика ду-кх вай, Ӏарб мотт буьйцучу заманчохь грамматика церан галйолий, оцу шайн берийн грамматика галйолий маттахь, тӀаккха тухуш хилла боху. Дешнаш галдойтуш-м дуьйцуш а дац, церан просто грамматика галйолий мотт буьйцучу заманчохь. Ибну Ӏаббас а, Ӏумар кӀант Ӏабдуллас а тухуш хилла боху, кхетий хьо? Цундела цо хӀун гойту аьлча, вай къоман мотт вай Ӏамо безаш хилар. Просто бийца Ӏамийна а ца Ӏаш, кхетий хьо, цуьнан грамматика Ӏамо езаш хилар, цуьнан кӀорге Ӏамо езаш хилар, кхетий хьо, дешнийн шуралла юй, шуралла юй, церан шуьйра маьӀнаш ду чохь дохкуш, уьш Ӏамо дезаш хилар гойту цо. Элчан асхьаб хилла Халид ибн Валид бохуш. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа метте вахийтина хилла, цхьана гӀазоте. Цхьа нахе иман дилла вахийтина хилла. Халид ибн Валида тӀе а оьдий, шу иймане догӀу аьлла, цара «сабаъна» бохуш дош аьлла, «сабаъна» бохуш дош. И «сабаъна» бохуш дош дац, цуьнан ши маьӀна кхета йиш йолуш дош хилла-кх иза. А Халид муха кхетта? Халид гӀалат кхетта, Халидо тхо иймане ца догӀу боху маьӀна дуй, иза хетта, цаьрца тӀом болийна, цо уьш байина-кх. Ойла ца белла. Юха, доцца дуьйцу аса. Юха, цигара шаьш болчу пайхамарна тӀебаьхкича, пайхамара аьлла-кх, пайхамара аьлла-кх: «Мел гӀо шаьш бусалба дойла бохург ма дара церан», аьлла-кх. Ойла ца белла. А Халид муха кхетта? Бусалба тхо ца дойла бохуш маьӀна ду, и кхетта Халид. А Делан Элчанна цара хьадийцича, Делан Элчанна шен мотт дика бойуш волу, кхетий хьо, Халида дика бойуш волу, шен мотт дика бойуш волу, цо и кхетта-кх нийса, цо аьлла-кх: «Мел гӀо бусалба дойла бохуш болу, мел гӀо цара шаьш бусалба дойла ма бахара, аша уьш муха бой?» олу-кх. Ойла, мотт буй, оцо ца кхетар бахьана долуш, Халид галваьлла, бусалба болуш болу нах байина цо ца хууш. Оцу меттехь Делан Элчано хӀун аьлла хаьий хьуна? «إني بريء», я АллахӀ, везан Дела, аьлла-кх, ша цӀена ву хьуна Халида динчух, аьлла-кх. Ша цуьнга иштта де аьлла дацара хьуна, и нийса ца кхетта, аьлла-кх. Цо хӀун гойту аьлча, хьуна хьайн мотт кӀорге хууш ца хилча, цуьнан шуьйра маьӀна дуй, хьуна хьайн мотт кӀорге хууш ца хилча, цуьнан шуьйра маьӀна ду хьуна хууш ца хилча, цунах дов хила а там бу, цунах питана хила а там бу. Цундела мотт Ӏамор дона, мотт Ӏамбар дона, и бийцар дона, вайна тӀехь ду, иза вай дин мотт а бу. ХӀунда аьлча и вайна и хууш ца хилча, вай динах кхетар долуш дац, Ӏарб маттах вай кхетар ма дац и. И вай дона гӀиллакхий, къонахий буй, церан мотт а бу. Ӏумара аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна: «تعلموا العربية», мотт Ӏамабелаш аша аьлла-кх. И мотт Ӏамабар яхар хӀун хир ду? Къонахалла йойзур ю шуна аьлла, шайн къонахий бойзур бу шуна боху маьӀна ду-кх, масала, Ӏарб махкахь Ӏарбошка аьлла-кх цо и. А тахана вай цунах дуьсча, цуьнца вай дуьсча, тахана вай нохчийн мотт Ӏамабахь, вайна вай эвлаяаш бойзур бу. Кхетий? Цара хьадисан къамелаш дуй даже, цхьаберш, церан къамелашна нийса кечам бац, хӀунда бац хаьа, церан говза хилла болу, церан шуьйра маьӀна долуш хилла болу мотт бу, и ца бозо бахьана долуш. Кхетий? Цундела вайна эвлаяаш бойзур бу вайна, церан къонахалла йойзур ю, церан мотт бойзур бу вайна, церан гӀиллакх дойзур ду вайна, вай къонахий буй, уьш бойзур бу вайна. Нагахь санна вайна хаа безара вай мотт хаахь. Меттан Ӏалашо ю аьлча, вай хӀокху тайпана вай хилар, цхьаверг оцу тайпана хилар Ӏалашо хӀун ю? ХӀора къоман а, масала, шен-шен мотт хилар Ӏалашо хӀун ю аьлча, вовшийн бовзийта, нохчи нохчи буй хаийта, Ӏарбо Ӏарбо буй хаийта, оцу тайпана вуй хаийта, хӀокху тайпана вуй хаийта, довзийта. Девзаш чу хуьлу, девзаш чу хуьлу. Уьйр лацало-кх, уьйр лацало, кхетий хьо дона, хьо муьлхачу къоман ву хаьа, хьо муьлхачу тайпана ву, хьан бийца хьан бух хуьлу-кх. Масала, дона, хьайн къоман мотт ахь буьйцуш боцуш, кхечу къоман мотт Ӏамийна хилча, хьуна хьан бийца хьайн дай ца хаьа хьуна, кхетий хьо, сакхтий ду хьуна, хӀунда аьлча, хьо муха хуур бу кхечу къоман мотт, хьайн мотт ца хууш, кхетий хьо? Сакхтий ду иза, эхье ду иза. Цундела и санна хӀума дино тӀехь къобалдеш дац.